Ибну ХӀажарица ФатхӀул Бари, Бухариясул хӀадисазеха, Бухариясул СахӀихӀ абураб хӀадисазул тӀехьалъе жинца баянал кьураб тӀехь буго гьеб Ибну ХӀажарасул, гьеб тӀехьалда хъвалеб буго гьес: «والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة», гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъ тӀоцебесеб 10 къо гьадигӀан цӀакъ цогидал къоясан тӀокӀлъун хиралъиялъе сабаб-гӀилла, «لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه». Гьелъие гӀилла бугин хъвалеб буго гьес. Гьанже нилъеца гьарулел гӀибадатазул улбул, гьеб анцӀилъ данделъун ругила киналго. Щал гьел гӀибадатазул улбул, гьеб бугила какги, кӀал кквейги, садакъа гьабиги, хӀаж гьабигила абун. «ولا يأتي ذلك في غيره», цогидал гӀужазулъ, цогидал моцӀазулъ букӀунарила гьеб цадахъго данделъараб заман гьечӀила. Мисалалъе, Рамазан моцӀалъ садакъаги букӀуна, кӀал кквейги букӀуна, как байги букӀуна, хӀаж букӀунаро. Гьелъ гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъулъ цинги жеги къурбан гьечӀищ гьаб, цинги ГӀарафа къоги буго, гьеб кинабго цадахъ данделъун рукӀиналъ гьаб тӀоцебесеб анцӀилъ, гьеле гьеб бугила гьелъие гьедигӀанго цӀакъ цӀикӀкӀун гьел къоял хиралъиялъе абулеб буго Ибну ХӀажарас. Хадубги цинги гьединал къоясан пайда босизе щвей, гьеб, конечно, талихӀ бугев чиясе кьураб тавфикъ буго Аллагьас. ТалихӀав чиясе кьураб тавфикъ буго гьеб. Ал-ХӀафиз Ибну Ражабица хъвалеб буго: «السعيد من اغتنم مواسم الشهور والأيام والساعات». ТалихӀ бугев чи вугила жинди, Аллагьас гьединал хириял гӀужал, къоял, сагӀатал тӀаде рачӀараб мехалъ, гьездасан пайда босизе тавфикъ кьурав чи вугила талихӀав чи. Гьал гьадингосе рагӀаби гуроха, диналъул вацал, нилъедаго борцин нилъецаго, нахъа тараб Рамазан моцӀги нилъеца щиб доба гьабураб, цинги вугищ мун талихӀав, щиб жо дур ракӀалда бугеб 10 къо тӀаде бачӀараб мехалъ, цо бищун дагьаниги цоги-цоги къояз гьабулеб букӀинчӀеб жо гӀибадаталъул тӀаде цӀикӀкӀинабун, тӀаде босила абун, цинги дур къасд буго батанани, гьеб жо талихӀ кьей буго Аллагьас гьединав чиясе. Хадубги хъвалев Ибну Ражабица, гьединал гӀужал тӀаде щвараб мехалъ, жив жиндир БетӀергьанасде гӀагарлъарав гьабулеб гӀибадаталдалъун, батӀи-батӀиял кьер-кьерал гӀибадат-тӀагӀатаздалъун, гьеб мехалъ рес букӀунила гьев чиясе гьеле гьелинал хириял гӀужазулъ рикьулел рахӀматал щвезе. Гьеб рахӀматасан цо рахӀматги жиндие щун, жив уже талихӀалъун лъугьине ва жинда жужахӀалъ цӀаги хатӀичӀого букӀинила абун.